tsunami dan tidak berpotensi tsunami. Untuk itu diharapkan